Hi guys, fila fali mai ha'u-nia vídeo. Ohin loron ita sei aprende kona-ba could, would no should. Imi haree tiha ona ha'u-nia vídeo ne'ebé mak ha'u upload antes iha ha'u-nia pájina Facebook. Imi haree iha ne'ebá imi komprende ona saida mak could, would no should, i no mós iha sá situasaun mak ita uza kada palavra refere iha fraze, iha ita-nia konversa. Ba imi sira ne'ebé mak seidauk haree karik, halo favór bele haree iha ha'u-nia pájina Facebook, mas ha'u iha ne'e sei esplika brief uitoan, lalais de'it. Ba imi sira ne'ebé mak keta foin haree ha'u-nia vídeo ida-ne'e, ba tópiku ida-ne'e. So could, would no should, sira-ne'e verbu modál hotu, maibé bainhira kuandu ita uza iha kada situasaun, maneira uza la hanesan ida. Entaun, ha'u fó ona ezemplu iha ha'u-nia vídeo antes, mas ha'u sei fó ezemplu barak liután iha vídeo ida-ne'e, ha'u fokus liu ezemplu para imi bele komprende di'ak liután oinsá atu uza could, would, should iha imi-nia fraze, iha situasaun ne'ebé maka espesífiku ne'ebé maka imi iha. Primeiru, ha'u hakarak esplika lalais de'it. So, could ne'e, bainhira ita kuandu uza ne'e, ita atu espresa ka, ita atu ko'alia kona-ba ida, ko'alia kona-ba posibilidade, ko'alia kona-ba abilidade, ko'alia kona-ba bainhira ita husu ajuda ba ema ida ho maneira ne'ebé ka respeitu, informál. I ita mós uza could bainhira kuandu ita espresa ka ita ko'alia kona-ba sujestaun ka fó rekomendasaun ka husu rekomendasaun. Agora, would, ita uza would bainhira ita ko'alia kona-ba situasaun imajinária, iha ne'ebé mak hanesan ita tuur imajina hela buat ida. Ida-ne'e ita uza would hodi espresa ka ko'alia kona-ba situasaun refere ne'ebé mak ita imajina. Ou seja, ha'u sei fó ezemplu. Ita mós uza would bainhira ita kuandu husu ajuda ka, ita husu request ka pedidu ho maneira ne'ebé ke formál liu duké ita uza could. Ne'ebé se imi hakarak bainhira ema rona imi sound formál liu no respeitu liu no konsidera liu ema, entaun imi uza would bainhira imi husu ajuda ba ema ida, ya, uza would. Would ita mós uza bainhira kuandu ita espresa ita-nia habit iha pasadu. So, ida-ne'e mak would. Agora, should. Should ita uza bainhira ita espresa ka ko'alia kona-ba sujestaun, rekomendasaun ka obrigasaun. Ok, ezemplu primeiru. Could you please buy me a coffee on your way back? Would you mind buying me a coffee on your way back? You should buy me a coffee on your way back. Agora, tolu ne'e, ezemplu tolu ne'e, imi bele uza hotu kedas. Importante liu mak presiza hatene sá situasaun mak uza ida-ne'ebé. Ha'u esplika, could you please buy me a coffee on your way back? Ida-ne'e ne'e iha Tetun karik, favór, bele ka sosa kafé ida mai ha'u kuandu fila. Iha ne'e ita uza could you please iha Inglés. Ne'e hatudu katak situasaun ne'ebé mak ita iha ne'e, nia formál uitoan, ita husu nia hanesan direct uitoan, ita-nia tone direct, maibé ita nafatin hatudu ita-nia respeitu ba ema ne'ebé mak ita husu ajuda ba. Ne'e mak ita husu could you please. Entaun, ne'e ita husu ba sé, ita husu ba bele ita-nia kolega servisu, ou ita-nia xefe, bele de'it. Could you please. Tanba nia formál hela. Maibé, se imi hakarak formál liu, formál liu, hatudu liu imi-nia konsiderasaun ba ema ninia tempu atu ajuda imi, entaun imi uza would. Tanba saida? Tanba would ne'e, nia formál liu duké could, bainhira kuandu ita atu husu ajuda ida ba ema ida. No would ne'e indirect, no would ne'e hatudu katak ita konsidera liu ema ninia tempu duké could. Would you mind buying me a coffee on your way back? Iha ne'e, situasaun ida-ne'e, ita fó, ita-nia maneira husu ne'e, ita fó hela desizaun ne'e ba ema ne'e maka atu deside, nia hakarak sosa ka lakohi. Se nia sente katak nia la keberatan, nia la iha preokupasaun, entaun nia bele sosa mai ita. Maibé se nia preokupa, katak nia parese la iha tempu, bla, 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 entaun nia sei dehan nia labele. Ne'ebé, se imi hakarak formál liu, hatudu imi-nia konsiderasaun liu ba ema ninia tempu, imi bele uza would you mind. Ok? Agora, next, kona-ba should. You should buy me a coffee on your way back. Ida-ne'e, imi rona de'it ha'u-nia maneira ko'alia ne'e mós hanesan ha'u hanesan obriga loos ita-boot dehan, you should buy me a coffee on your way back. Ó presiza sosa kafé ida mai ha'u bainhira ó fila. Ida-ne'e hanesan ha'u manda fali ita-boot, loos ka lae? Entaun, ne'e hanesan situasaun mak ita ko'alia ne'e. Ha'u-nia maneira ko'alia, imi bele siik ona. Ne'e ita bele dehan ita ko'alia ba ita-nia maun-alin ka, ita-nia bestie ka, ne'e ita bele ko'alia hanesan ne'e. Mas ba ita-nia colleagues, ba ita-nia xefe, ou ba iha formal setting, ha'u sujere ita la uza, you should buy me a coffee on your way back. Ne'e labele. Ne'e ema rona la gosta ita ida tanba ema la koñese ita tan, la koñese di'ak tan, mas ita langsung obriga, ou ita langsung hanesan sujere dehan ó tenke, ó presiza sosa kafé ida mai ha'u. Ne'e la di'ak, ne'e la pás, ne'e ka? So, ida-ne'e mak esplikasaun ba ezemplu primeiru. Agora, ezemplu segundu. Ohin iha could ne'e, ha'u fó ezemplu ne'ebé maka, bainhira ita ko'alia kona-ba husu ajuda. Agora, ha'u fó fali ezemplu kona-ba posibilidade. Bainhira ita ko'alia kona-ba posibilidade, uza could. Ok. Ezemplu primeiru. I could take a walk to Cristo Rei when I'm in Dili. Ne'e dehan katak, iha posibilidade, ha'u bele la'o ba Cristo Rei bainhira ha'u iha Dili. posibilidade. Bele akontese, bele mós la akontese, mas posibilidade tanba Kristu Rei ne'e Dili ka lae, ne'ebé ha'u kuandu iha Dili, posibilidade ha'u bele la'o ba Kristu Rei. I could take a walk to Cristo Rei when I'm in Dili. Ya? Ya, agora, would. Ohin ezemplu antes, would ne'e mós, ha'u fó ezemplu ne'ebé maka ko'alia kona-ba husu ajuda ba ema ho respeitu, loos ka lae. Agora, ha'u fó fali ezemplu ne'ebé maka iha situasaun imajinária. Ita ko'alia kona-ba situasaun imajinária. Ezemplu, if I were in Dili, I would visit my mom in Lospalos every month. Iha ne'e situasaun imajinária dehan, if I were in Dili, I would visit my mom in Lospalos every month. Ne'e dehan katak, se ha'u mak iha Dili karik, ha'u sei vizita ha'u-nia mãe iha Lospalos kada fulan. Se ha'u mak iha Dili. Mas agora ha'u la iha Dili ka lae, ha'u iha Amérika hela. Entaun, ha'u tuur imajina, se ha'u mak iha Dili, ha'u sei vizita ha'u-nia mãe iha Lospalos kada fulan. Ne'e mak dehan situasaun imajinária. Agora, ha'u mós hakarak dehan katak, wainhira kuandu imi uza would hodi espresa ka ko'alia kona-ba situasaun imajinária sira hanesan ne'e, imi presiza mós hanoin katak, palavra ida if ne'e, ita sempre uza. Ya. If I were in Dili, I would visit my mom in Lospalos every month. Ne'e dehan katak se ha'u mak iha Dili karik, ha'u sei vizita ha'u-nia mãe kada fulan. Ha'u sei vizita ha'u-nia mãe iha Lospalos kada fulan. So if, palavra ida if ne'e sempre uza. Ha'u fó fali ezemplu tuirmai kona-ba situasaun imajinária uza would ida-ne'e. If I were rich, I would buy a house in Hawaii. Se ha'u mak riku, ha'u sei sosa uma ida iha Hawaii. I would take a walk to Cristo Rei every weekend if I were in Dili. Iha ne'e ha'u dehan katak, ha'u sei la'o ba iha Cristo Rei kada fim de semana, se ha'u mak iha Dili. Ne'e dala ida tan, agora ha'u iha Amérika ne'ebé hanesan imajina hela. Se ha'u mak iha Dili karik, ha'u sei la'o ba iha Cristo Rei kada fim de semana. Ya. If I were in Dili, I would walk to Cristo Rei every weekend. Or I would walk to Cristo Rei every weekend if I were in Dili. Ne'e mak situasaun imajinária. Agora, ha'u fó fali ezemplu kona-ba should. Tanba imi ohin rona tiha ona ezemplu could, would, hira ona, i should ohin ida. Agora ha'u fó tan ezemplu should rua hanesan ne'e. Tanba should ne'e, ohin se imi rona ha'u antes karik, bainhira kuandu ita uza should ne'e, ita espresa ka ko'alia kona-ba rekomendasaun ka sujestaun no obrigasaun. Ohin ezemplu primeiru ne'ebé ha'u fó ne'e, ko'alia kona-ba sujestaun. Agora, ha'u fó fali ezemplu ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba obrigasaun, uza should. We should arrive early for the meeting tomorrow to be prepared. Iha ne'e obrigasaun tanba saida? Tanba ita ko'alia kona-ba enkontru. Se ita la iha opsaun atu dehan ema sujere ita, atu ita hili A ou B. Lae. Iha ne'e obrigasaun. We should arrive early for our meeting tomorrow to be prepared. Ne'e dehan katak ita presiza, obrigasaun é presiza, parese tanba agora daudaun ita la iha tempu atu prepara ba ita-nia enkontru aban, entaun aban ne'e ne'e ita presiza atu to'o sedu, hodi nune'e ita bele prepara ba ita-nia enkontru. Tanba se ita la to'o sedu, entaun ita sei la prepara, entaun ita sei la halo di'ak iha ita-nia enkontru. Ita atu halo aprezentasaun ruma ka saida, ita sei la halo di'ak. Tanba saida? Ita la prepara, ita la iha tempu la prepara. Entaun, mak ne'e dehan katak obrigasaun, we should arrive early tomorrow for our meeting to be prepared. Aban ita presiza to'o sedu, hodi nune'e ita bele prepara ba ita-nia enkontru. Ne'e signifika hanesan ne'e. Ok, guys, agora ha'u fó tan ezemplu ida tan, should iha obrigasaun. You should see a doctor because you have been feeling unwell for a while. Iha Tetun karik, ita-boot presiza ba konsulta doutór tanba ha'u haree ita-boot moras kleur tiha ona. Maibé ita-boot seidauk ba konsulta doutór de'it. Entaun, iha ne'e ha'u dehan, you should see a doctor because you have been feeling unwell for a while. Iha ne'e ha'u fó hanesan obrigasaun, ha'u fó ha'u-nia to'o ne'e obriga ita-boot atu vizita doutór, hodi hetan konsulta, tanba ita-boot moras kleur tiha ona, ne'e mak obrigasaun. So, ida-ne'e mak hanesan ezemplu balun ne'ebé maka atu uza could, would no should. Se imi hakarak atu ha'u fó ezemplu barak liután, komenta iha kraik, ha'u sei bele share, kontinua share ezemplu barak para imi bele komprende. Mak ne'e de'it, i ha'u espera katak imi enjoy vídeo ida-ne'e, imi aprende ona, komprende ona kona-ba palavra tolu ne'e oinsá atu uza, ho maneira ne'ebé ha'u esplika, i hein nafatin vídeo tuirmai. Loron di'ak ba imi hotu, i adeus.